Are, uj nipa, uj nipa. Hijub, hijub, hijub. Enga po kodo chala, uj bitan, bitan. Desi ho kodo. Abu nika ge. Chalo, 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 chalo. Inter ban. Abu somaj re jeti ge obodan kin em leda, ina do alman kodo chilke na ko istemaliya, abu te re depend oba kana. Nati kin ol kede te sedin pariyo abu oshtoma onusuchi re na Ho bhasa aru namiya. Ina ko prayas, ina ko chesta ge na ninka re Ho chhatro songothon ho, Ho somaj, soben rajariya ru bani tege chalu gene. Tisi enen ayub singi re manati lagid bita akan ko aling pe kolom se SSBTM. Ondo onen jagar jokoi huring te kom som rekin jagariya mente ling ardas kin kene abu Mayurbhanj Rairangpur okona abu en Ho Student Union riya branch Rairangpur riya president mena kin, akin dara tekin ardas kin kene elle Sunil Singh tekin akin koi barta belo jagar. Jagar chuko. Election. Sanam juri gati ko enlo te abu senior dada teko saben koge aling pei te ikir jibon te johar. Endo abu naa Lakabodra sir tikina barete ma joka joka saben gebu etoana. Akin jimida primary school kin padhaw taikena, en somoy re jimida akin school kin seno taikena. Akin musing class re saben diplang ako neka reading hoba taikena, padhaw iri ko taikena kin master kin. En somoy re midaw kitab re akin padhaw padhaw tekin padhaw nam keda midaw word. Jachi okon kowa bhasa chi lipi banoa, inku do ka med luturan jontu kulo soman menteya. Endo en musinge te akina monore huju iyena, jeka ge año midaw Ho hon tanañ, aleya midaw sotontrota lipi chi bhasa tain dorkar. Endo en musinge tege, ando next musinge te akin do ando school do kakin seniyana. Endo ena khoj khobor rege kin taiyena. Jahu esu kurumutu te, esu kosto te, akin abu nia Ho somaj reya chi Ho bhasa, ja chi orang chiti bu mene tana. Ena kin hej nam leda, ete nam leda. Ena idike te abu tising enka ling uru akina ja kin padhaw nam led lekan kaji. Imite do abu torang med lutur taiken rio, ka taiken lo soman, na do ne'e akin 36 borso hobayana, akina danangian tising ya jo purti. En lo te na do abu med lutur mena, ti kata mena, akina ja uru ko taikena. Ena ko abu chilke te ayarpa abu purawiya. Ando ena ge saben ho bu kurumutuna. Ena lo te tising esu short period bhitar re, esu kom somoy bhitar re, nende aling abu Ho Student Union okona chi Bhubaneswar head office ja bu mene tana. Nenren president secretary, ando saben senior dada teko, ando juri gati ko saben bitiyam ling ema kowa. En lo te nen ja haturen abu deuri ko, chi marang ho ko, Pokiro bai tikin, Dusa mamu tikin, Mutu, saben ge bitiyam ling ema kowa. En lo te na do abu do ayar do nende student ko sulam bu tain taikena. Ena lo te na do abu nen japa re prosasonik department re ja mena kowa. Ako dada teko yo nen japa re mena kowa. Ente abu nendeya hari guari chi phone call ko nel kete abu saben somoy enga apu leka kin tingu kano sir tikin akino bitiyam ling ema kina. Hasda sir tikin, Gono bhai tikin. Endo mar chimita abu HSU Bhubaneswar koto, ja chi mita ge osubida subida re, chi nelkan program kore kin kiyaya, saben somoy bu betana, jumur nabu, enlo te ayarpa ria chikan program ko ungkulu hujua, ena ko saben ho tege bu denga depenga kete ayarpa bu idi. Niminang kaji kete ling tain tana, johar. Yesu Yesu bitim, abu hilla Rairangpur President Sunil Kumar Singh Sundri dada tikin Kasibani kin jagar kida, kin Lakabadra saheb tikin huding somoy te marang somoy jom ondo chilke kin udu la. Chi abu ho somaj re chilke abu emdo lipi chi uran chiti tayu ke chi bayo ka men leke ena kin akin kin sopno kin puron tude. To en jong sopno chi okon uran chiti nitire tiya daito do abu man lekan sadom hon ko chi patuwe hon kowa ge esu jorot mena. Ondo akin abu Sunil bhai tikin esu esu bitiem. Ondo aling na jagar chari lagid nen abu HSU ren Joint Secretary mena kinya hilla Jadumuni Chakia tikin huding no jagar chari ke tikin tunu no. Saben koge, tising nen 36tomo danengen dilang abu Pondit Kol Guru Lakabadra tikine kata latar re huju eken saben sar teko, dada teko, ondo undi ko aling pete ibil sibil juar ondo bitiem. Tising uba tana abue mien pobitro din chi mendo ho somaj ria unurum lekan din tene. Tising abu Kol Guru Lakabadra tikin gono ena, endo sobe bo adana, endo aling do bisoy do pure kaling kajiye, nimiling kajiye chi abue jo okona na abu man ko ipil ko na nelo tana bo. Bhasa do chilke develop wa mente akaji. Sama paron ki te chi abue ina bisoy te bo ada ke sumen do kage. Abue jo chiti ko lipi ko mina na chike supure na soben ko ayarpa chabayana, digitalization tana abue bhasa chi uran chiti lipi ko. Ina kore abu juka juka bu dingay redo, juka juka bu etoy redo, juka juka eto ke rege ondo baro bi oto dai kua, ina ge abue social ria chi society ria development te bu kaji daiye. Mendo sama paron ke sume chi abu dupo dipo bo jor ke sumen do kage. Aling uru itene abu len Lakabadra gono din re abu akine bisoy bu adan gia, endo akine bisoy ka kaji katen abu lipi chiti ondo abue jo abu student life re kona mina ina ko ayarpa bu tersa idiya ondo na sobege patuwe ko mina abue jo nelo tana esu pure chij ko kaba adada itene mente akaji. Endo ada tia do ke china chi jo abu uran chiti ko parao lo te abue daily life re okona ko ghotibo tana mente akaji. Current affairs ko bu parao ika, ondo abue nen songbidhan bisoy tia ko bu parao ika. Ende inanga take abue social ria joka ayarpa bu tersa idiya mente alinge uru. Nimin kaji katen aling nitar ling muchade tana, bitiem. Esu esu bitiem, Chaki undi tikin, esu mulyaban jagar. Kona chi tisinge din re sobena baiyen pore abu ho somaj re kon kon lekok ho, kobi ho, soben prokar re abu esu durbolota mena. Inko chilke bu agu kua, ina chilke ko oliya, ona chilke ina ko bu implement ya, ina ko esu mani kin jagar keda, esu mulyaban jagar kin jagar keda. Akin ina mente abu nene chisu pete esu esu bitiem. Ondo aling na aling ardas kin tene abu Sorot pa kona makam hatu ite huju buta kan kin ondo KIIS re PG chi PhD chalu kene, ondo akin Ludhiana re B.Tech parao kan alinge hon sel likan kin hilla Bing Bikram Singh Buri uli tikin juke akin kom som juke kin jagar sari nota. Huju ken nen abu tisinge Otgur Kol Lakabadra saheb tikine danang dilang chi akine death anniversary okona bu mena tana English te. En dilang re huju buta kan akine kata lotong re juar daru juar kete saben ge ikir jibon te aling pete juar ge. Jaro nika ge abu haga ko chi abu ho somaj re chi ho ude re mendo mimid leka chi mien kata umbul rebu chi mendo daru umbul rebu huju kene chi mendo bute rebu ujuq kene, ene enage marang kaji, ondo akine mamarang chi akine denga nen somaj lagid chilike taikena, ina abu man koa udu kaji redo ina aerpa chilike bu marsaliya, na chilike na nika julo tan nika na bebuti chi abu marsal okona gyan batti meno tana, ina aerpa re chilike bu udub marsal kete aerpa re abu somaj bu turtungiya, ondo nika ge bugin tege aerpa re akine asirbad ondo tuman tayu ge abu ladai hayam ria chiti ria ondo bhasa ria saben mite abu denga asirbad emabu ke. Ondo agami din re abu ostomo onusuchi okona bhasa ria ladai ina niyat bu namiya ondo en abu raka nen sombidhan rebu nameka mente niming ge aling akin tere tuman ling asitene. Ondo pure ka gari kete niming aling jaga ling tene saben koge ikri jom te bitian. Bises bitian, akoa patra tikin, ondo naling ardas kin tene, Jadumuni Chakia tikin, kisi ningka ria jaga kin cheno ta kasi bana jokin bitian tikin babu. Ando bise sabe abu nen 36tomo gono idilang bitalen haga ko, ondo sir teko, dada teko, jaho kom somoy re chi phone fan kate social media kore joke dilik no katen abu nen gama ko huju ten somoy rio chi enkate abu nita abu hundi dayene abu Lakabodra tikine asirbad te chi akine turtung te esupure sobe ge huju len ko bitiem. Ondo nina chabaen pore abu na abu kun kin abu Adivasi jol jongol jomin lagid kin ladai ken kine protimurti te o joka bu dipo bu jadao no ya mentia asa mina, enta abu joka bu senua alinge udu. ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱠᱟᱱᱟ᱾ Sukure juar ge bitiem ge laltan haga misi ko. Nika abu Bhubaneswar bajar chetan re mena ro abu dular haga misi ko ninta re abu asta ondo biswas disauli ondo abu mamarang ho ko chi abu Bir Birsa Munda, abu Bhagwan Birsa Munda ju dharti abu mena tana. Akine chetan iyero phulo mala em kete akine mamarang bada tana. Enlote abu tisinge ot guru ko Lakabodra tinge danang nilang ro nating hubaen geya. Isor asre gaji nika ge. Mendo unurum nina abu porichoy chi abu samaj lagid hude lagid. Nina ge abu kahin na kahin ninta lamke rege abu ho ko buruye ko kage na do abu jaga chi bir basa abu. Lighting. बाप रे, एते कम lighting. Chair ko dube kene, koi jana kore bu. Abu sepet ko ne, bure ko sepet ko.